Semua persiapan makanan yang ada di rumahnya, dia buatkan makanan baginda Rasulullah kesukaannya. Akko mokir. Oh, Besti. Matindoki. Iya, Siti Aisyah, iya ko naseddini makkeda melo ni engka Nabitta, dia buatkan makanan kesukaan baginda Rasulullah. Iya. Magai? Iya. Weh, tabe, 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 Bunda, luar biasa. Iya. Menyiapkan makanan suami itu, Bunda, luar biasa pahalanya. Iya. Iya tu nanre tapassadiangngi, iya ko nanre lakkaitta, Bunda Besti. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu diam. Bapak-bapak. Oh, Pak. Oh, Pak. Tinroki. Oh, iya. Tapi, Pak. Sallallahu. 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 Nilainya 35. Malobe. Ibu-ibu, sallallahu. Sallallahu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Nilainya 135. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala aidan, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum, wallahu ghafurur rahim." Wa qala nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim, wa sadaqa rasulun nabiyil karim, wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin. Walhamdulillahi rabbil. Ibu-ibu sehat? Kemana nakatawata sokko? Alhamdulillah. Bapak. Ai, Bapak. Bapak. Ya, sama-sama ki, Pak. Ya, de' namittai, Pak. Saya dikasih waktu, Pak, 15 menit. Memang sa. Iya, de', Bapak. Sehat-sehat maneng muki? Alhamdulillah. Namu de' gaga dui, Pak, Ibu, iya ko to sehat, alhamdulillah. Daripada buda itu doi na to malasa, kira-kira mbo itu tapilei? Taeng doi tapi to sehat daripada buda itu na to malasa, mbo itu tapilei? Taeng apa tu pilihanna? Iya tu makessing, Ustaz, makanja, Ustaz, buda itu doi na to sehat. Tapi kemudian paham bahasa Patinyo dan tidak? Oh iya, jadi saya harus pakai bahasa Indonesia hari ini. Iya, de' aja na tama bahasa Ugi. Iya, atau kita campur bahasa Inggris, udah. Oh iya, siap. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, Besti. Oh, Besti. Aga tujuatta lo mammaulu? Aga sokko, ila sokko. Aga tujuatta lo mammaulu, Bunda? To maringkalinga naseha aga? Kata Imam Jalaluddin As-Suyuti, isinya maulid itu satu, irampe aya'na Puang Allah Ta'ala, purani onnang. Yang kedua, kita mendengarkan sejarah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, kita bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat, kita mendengarkan nasihat-nasihat agama. Jadi tujuan kita bermaulid, hadir ki okkoe pae tania so. Jadi yako degaga tawata sokko, aja kito mica. Ya, aja kito mica. Pangka to tau pole mammaulu, itanai okko lakkena, pole ko je mammaulu, pole ki. Ke sokko me. Sekke okkoro panitia e. Paham saja mator wita okkoro, contoh, contoh mi, contoh mi. Contoh mi, contoh mi. Contoh mi paham sa, tabe, tabe. Saya lihat semua yang hadir ini, weh, makanja maneng je wita panten. Iya, bahkan mega mopa je wita saliwer. Ya, kira-kira. Sela-sela tapi, Bang. Wasengngi melo kana sellei macceramah. Yang kami hormati, yang kami muliakan Bapak Camat Kecamatan Patampanua atau yang mewakili beliau. Sehat-sehat ki selalu, Pak Camat. De' je nangkalinga ka. Iya. Mewakili. Yang kami hormati, yang kami muliakan, yang mewakili Danyon. Oh, iya. Jawa, Komandan, atau, oh, Bugis Makassar. Oh, saya kira itu Jawa ya. Ya, kalau Jawa ya, malloga Jawa tonga, Besti. Iya. Daripada iyaro anggotaku lo Jakarta, Mangkasa sibawa Ogi. Apa je tajamai monri tu. La ilaha illallah, Puang. To maccarama, engka to mappakatta. Tekai. Aku ni. Iya, iya, iya. Masya Allah. Akkara kade to je kumaitta. Wallupai ni. Oh iya, bahasa Jawa, engka curitanna Jawa e. Daripada iyaro anggota e lo Jakarta siruntui Mangkasa sibawa Ogi. Iya ko bahasa Mangkasana tu makkada kemai ngaseng, kenro maneng anggota e naseng kemai ngaseng. Wih, lettu ko Jakarta bahasa malloga toi. Naseng ini teman-teman pada kemai ngaseng sih. Makkada toi rogi, mungkin pada lo maggolo kali. Biasa ya mau kepeng. Iya, yang kami hormati, yang kami muliakan Bapak Lurah atau yang mewakili beliau. Oh, asli, asli. Oh ya, cocok ni ko yolo tudang ko asli. Ya. Yang kami hormati, yang kami muliakan Kepala Lingkungan. Oke, kan? Oh, iya, iya. Oh, iya, tiga kepala lingkungan. Kami hormati, yang kami muliakan para imam yang ada di Kelurahan Benteng, Pak Imam. Sehat-sehat ki. Kenro maneng imamnya? Oh, iya. Intinya ya, ya, asli, asli. Yang kami hormati, yang kami muliakan, terkhusus kepada Imam Baitur Rahmah. Insya Allah, sehat-sehat ki selalu, Pak. Kami hormati, yang kami muliakan tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh perempuan, majelis taklim yang hadir. Dan yang terkhusus pada siang hari ini, Menteri Perhubungan, alena Pak Hamzah. Alena telepon ka. Alena hubungi ka. Sehat-sehat ki selalu, Pak Hamzah. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah maulid yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan insya Allah tuda-tudatta iya sewe mancaji tuda-tuda napabarakka Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Jadi tujuan kita hadir di sini itu karena kita cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betul? Iyami nampai semangatnya lokoi, Pak, karena itu cinta kepada baginda Rasul. Iya ko iyami ni taloe, wai. Tania mana iyaro? Iya ko melli kita sirau ko pasae na jinna ni, betul? Iya ko gara-gara iya mani sokko ina loki mai, ais. Melli kita 5 liter, ai. Iya, jamba-jamba ni besti. Tapi bukan itu, bukan telur, bukan sokko, tapi karena kita cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Besti-bestiku cinta kepada Muhammad? Cinta? Apa buktinya? Iya, iya, iya. Salah satu kita cinta kepada baginda Rasulullah, makkedai Nabitta, "Man azkarani ismi wa lam yusalla alaih." Barang siapa yang mendengarkan namaku disebut, kata baginda Rasulullah, maka itulah dia, lalu kemudian dia bersalawat, maka itulah umatku yang cinta kepadaku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ko itangkalingai asenna Nabitta iteppu, yangkalingai keluargana Nabitta ipuada, yangkalingai salompena Nabitta, ahlakna Nabitta dibahas, maka mari kita selalu membasahi bibir kita ini dengan bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh besti. Oh besti. Jangan pernah kita luput dari berselawat kepada baginda Rasulullah. Ternyata, iyatu massalawae, Bunda, mancaji toi paddoangeng pabbukka parukuseng. Jadi ko engka cewek monri, engka cewek monri? Iya. Cewek iyarega janda, ko melo mopi botting. Tapi iya ko melo mopi botting, Bunda, tabe he silessureng, amalkan ki salawat. Bagaimana caranya, Ustaz? Iya ko to pura massempajang subuh, baca ki salawae akka 4000. Namelo ki tu je bottingnge. Ah, biasa, oh. De' keto melo botting. Tabaca ni itu, besti. 4000 ka. Salawatnya apa, Ustaz? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi. Salawat Jibril, Bunda. Insya Allah salawat itu mancaji pabbukka parukuseng. Ko engka kallolo. Tapi pada jita ko de'na gaga kallolo ya. Iya, lobe maneng ni jekkuita. Intinya banyak ki bersalawat sebagai bukti cinta kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini yang pertama. Yang kedua, tabe he, jangan sampai setiap tahun kita melaksanakan maulid, de' muna gaga salompena Nabitta, ahlakna Nabitta wedding acciori. Padi? Oh, besti? Oh, besti? Meloki ga lakkaitta pada Nabi Muhammad? Ngaca, ngaca, besti, ngaca. Sisa pa makkutana, meloki ga lakkaitta pada Nabi Muhammad? Mau? Yang pertama yang Bunda bestiku lakukan, satu. Iya ko melo'ni tasedding engka lakkaitta pole onro ajjamanna, Siti Aisyah selalu mempercantik dirinya. Biasa mokki ga? Biasa mokki? Mappa na cedde mi to mate? Iyaro monri mappa de' na mate? Iyaro Siti Aisyah, kalau dia tahu, naussenni makkeda meloni engka Nabitta, naselleni bajunna, napacantik-cantikni alena, napakeni skincare-na, napakeni bulu mata anti banjirna. Akko moki garo, besti? Apa na? Oh, besti. Kalau mau mengikuti akhlak Rasulullah, akhlak keluarga baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seorang istri ketika suami ingin datang, pulang dari tempat kerja, percantiklah diri, bundaku. Pake memenni parpungnge, pake memenni baju masuli. Iya. Magai? Idi topa. Opa. Opa. Iya ko meloki mita cantik baineta, ongkosokiwi. Oh. Aja kito sekke. Betul? Oh, berarti maega urane sekke okko. Engka maega ga urane sekke okko Bentengnge, mega? Ah, mega? Iya ko engka urane sekke okko Benteng, Bunda, tabe. Aja taparakaiwi. Iyage pale, Ustaz, bawai okko tu jembatanna La Sape. Iya ko nadapini tangana, sokkangi no. Tabe, tabe pai. Degaga itu guna-gunana urane sekke, Pak. Bahkan iya tu urane sekke, Pak, salah satu penyebabnya laki-laki disiksa di alam kuburnya karena dia kikir terhadap anak dan istrinya. Apai? Kalinga memang ni. Bapak. Bapak. Salah satu penyebabnya laki-laki disiksa itu di alam kubur karena dia kikir terhadap anak dan istrinya. Makanya tapacantik-cantiki baineta. Modalakiwi. Iya ko tapojiwi mita makkunrai seksi saliweng, alliangi baju seksi, Ibu. Memang sa. De'ga nengko, Pak? Makkapuru ni. Bawai ko kapsalongnge. Iya. Iya ko tapojiwi mita makkunrai saliweng pake baju SMA, alliangi baju SMA. Ini apa? Jangan sampai tuli melo mi mita cantik keluargata, tapi idi de' tamelo modalakiwi. Tamodalakiwi, Pak. Ini nih yang pertama. Jadi, istri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Siti Aisyah, ketika dia mengetahui bahwa suaminya, Nabi kita, ingin hadir, ingin datang di rumahnya, beliau mempercantik dirinya. Ini yang pertama. Yang kedua, iyaro Siti Aisyah, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, iya ko melo ni engka Nabitta, semua persiapan makanan yang ada di rumahnya, dia buatkan makanan baginda Rasulullah kesukaannya. Akko mokir? Oh, Besti. Matindoki. Iya, oh, Siti Aisyah, iya ko naseddini makkeda melo ni engka Nabitta, dia buatkan makanan kesukaan baginda Rasulullah. Iya. Magai? Iya. Weh, tabe, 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 Bunda, luar biasa. Iya. Menyiapkan makanan suami itu, Bunda, luar biasa pahalanya. Iya. Iya tu nanre tapassadiangngi, iya ko nanre lakkaitta, Bunda Besti, pahalanya luar biasa. Pahalanya seperti melaksanakan haji dan umroh. Masya Allah. Oh ya, alhamdulillah, Besti. Pahalanya seorang istri yang menyiapkan makan suaminya seperti melaksanakan haji dan, Masya Allah. Ustaz, iya ko de'gaga lakkai, Ustaz? Wedding ga lakkainna bali bolai passadiang anre. Ya to miangkai lakkainna, Bunda. Di. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, wae rinunna, Bunda. Oh, Besti. Wae rinung. Iya ko de'gaga teng, kopi. Iya ko de'gaga kopi, susu. Kan kasih aja. Magai? Aga? Susu cap bendera. Tangasse na malkalelle to pikiranna. Jadi iya ko de'gaga teng ko, iya ko de'gaga kopi su, iya ko de'gaga susu Milo, minumanna Upin Ipin. Iya ko de'gaga Milo cukup wae pute, Bunda, siapkan bapaknya di rumah. Iya ko nainung itu lakkaitta, Bunda, pahalanya luar biasa. Apa kata baginda Rasulullah? Padai appalanna iya ko mappuasa sunnah i 1 tahun lamanya. Oh, Besti. Pahalanya luar biasa, Bunda. Cukup menyiapkan makan, menyiapkan minumnya suami. Iya. Jadi, iya ko meloki maciori salompena Nabitta, halakna Nabitta okko ilalang polana dalam keluarga beliau, cukup iya na dua, Bunda. Iya. Bahagiakan suami dengan pakaian, yang kedua bahagiakan suami melalui makanan dan minumannya. Insya Allah. Tapi bunda, surganya suami ada sama ibunya. Kalau kita meninggal dunia, seorang istri meninggal dunia, lalu kemudian suaminya ridho, Masya Allah. Naillau ko Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, tau paga kanja'na takasi baineku, Puang, tadampengi kasi dosa-dosana kasi, Puang. Pattamai ko laleng suruga pammaseta, Puang." Alhamdulillah. Kalau suami ridho, insya Allah istri dijamin masuk surga oleh Allah. Tapi kalau suami tidak ridho, Bunda, mateki. Engka de lakkai tau, nala deceng, Puang. Mualani pannanna kang liok, liok pamiccekanna, Puang. Jadi tabe-tabe, Bunda Besti. Iya. Selepas dari peringatan Maulid ini, pappisauni jero ulinnannaki bapak. De naweddingngi nennaki lakkai Bunda dosa lo. Dosa loppo. Iyana Bunda e. Iya. Jangan sampai tuli hadirki namuken ro ya ciorito mauli e. Tapi akhlak kita dalam rumah tangga itu tidak berubah. Lisuki pole mamuli, inannaki si bapak e. Apalagi nasiko. Harusnya setiap kita memperingati Maulid ini ada akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baik itu istri dan akhlak beliau yang kita ikuti. Khusus untuk bunda-bunda bestiku, akhlakna benena Nabitta. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, maliweng nih. Ya. Paham sah? Ya? Oh, tambai pi. Pakai paling matanre 20 menit, nah, 25 menit ji. Tapi, oh Besti, selain Siti Aisyah, Siti Khadijah, apa yang selalu dilakukan oleh Siti Khadijah? Ini, wedding muta praktekkan ya Bunda. Ringan. Apa itu? Iyaro Siti Khadijah makkedai, iyapa namakanja tinrona Nabitta, mangorro-ngorro Nabitta ko matinroi, kokoi ko poppakku ko patinro. Pakkutanaku. Biasa mui ga tapatinro-tinro bapak e ko poppatta? Oh, Besti. Biasa mui ga tapatinro-tinro bapak e ko poppatta? Iya ko de, hati-hati ki, engka ga mama kunrai patinro ko poppanna. Itu tabe. Magai? Lo beni, bai. Aja mupandang enteng uranewe, Bunda Besti. Paham sa? Paham sa? Wih. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Jangan pandang enteng. Aja to kada lobe. Kalaupun tasengi lobe, appalanna tona, Bunda. Iya. Siti Aisyah radhiyallahu anha tuli napatinro-tinro ko poppanna Nabitta. Kenapa? Ternyata tempat yang paling terdingin, Pak, dalam tubuh istri itu ada di, Pak. Ada di, Pak. Tapi, Pak, ternyata kajian ilmiahnya, Pak. Tapi, Pak, biasa ki manonton petinju? Biasa ki manonton petinju, Pak? Iyaro ko muni belle, loni okko sudu e, sudu merah sama sudu biru. Iya ko tudanni, tappa engka es batu okko paddekkekang iya ko olona, Pak. Betul? Untuk apa itu, Pak? Karena ini pusat saraf otak, Pak. Iya. Yang tegang, makanya begitu kena es batu, maka sarafnya akan kembali normal. Nah, iya ko pole majjama lakkaitta, Bunda Besti. Tegangngi okko kantoroe. Iya ko engkani rewa okko bolae, patinroi okko poppatta. Patinroi, Bunda, supaya saraf-saraf otaknya kembali normal. Karena tempat yang terdingin dalam tubuh istri itu ada di paha. De apa je makkunrai makkokkoe. Nappaki maddeppe-deppe. Apa je? Oh, gile-gile nah. Ya mana nih? Biasa kan gimana? Iya na dua we. Iya. Yang biasa dilakukan oleh istri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapatinro-tinro lakkaita okko poppanna. Iya. Okko poppatta. Iya. Kagamma makkunrai patinro okko poppanna bunda. Sessa kitu. Kemudian, untuk idi si bapak e. Oh, Pak. Oh, Pak. Tabe he siddina, walengngi. Iya. Iya, natabawa rewa, Pak e. De'to namamatang. Apa itu? Yang biasa dilakukan oleh baginda Rasulullah untuk menjaga keharmonisan baginda Rasulullah dalam keluarganya, baginda Rasul selalu memanggil sayang istrinya. Opa. Opa. Memanggil sayang istrinya. Yang mewakili dan yang kita panggil apa, Ibu? Sayang. Oh, sayang. Pak Camat. Wakil Camat. Oh, Besti. Kalau Pak Lurah, Pak Lurah? Ya. Sayang. Je, je, je. Sayang, Pak. Pak Imam. Manjalling. Ya? Manjalling. Manjalling. Tabe, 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 Pak. Iya, napa, iyaro Nabitta, Pak, begitu dia hargai istrinya, begitu dia muliakan istrinya, beliau tidak pernah memanggil langsung nama suaminya, nama istrinya. Ampai coco naseng toriolota, iya ko melo nakittu dak botting, iyanatu ampai toriolota makkeda, "Accenneriwi dapuremmu jolo akkapitu nappa ko botting." Artinya apa? Loko jolo makkutana-kutana. Salah satunya adalah makkeda tomatoa e, "Nak, iya ko pura ko botting matu na, aja mobbi langsung yasenna lakkaimmu, makkotoparo lakkaie, aja mobbi langsung yasenna bainemu." Pamali. Ternyata bukan pamalinya, adalah pahala, Pak. Sunnah Rasulullah sallallahu alaihi. Memanggil sayang istri itu adalah sunnah Rasulullah. Menjaga keharmonisan rumah tangga baginda Rasulullah, itu yang beliau lakukan. Ya Khumairah, ya Aish. Opa. Opa. Wajar besti-besti kita ini yang di belakang, Pak, tidak hargai kita, tidak hormat sama kita. Kenapa? Kita sendiri yang tidak menghargai dia. Kita sendiri yang tidak memuliakan dia. Tita gare, Pak. Ya, kuang kami lo tasuruang, kota gorai pampami. Iya. Woi! Aga naseng baineta, Pak? Aga? Jawabannya pasti begitu, Pak. Kenapa? Karena mereka merasa tidak dimuliakan. Iya. Alangnga jolo handuk e okko tu sayange. Wih. Engkai. Karena mereka merasa tidak dimuliakan, Pak. Tapi tacoba gare tasayangi, Pak. Tasayangi gare, Pak. Pada panggilanna Pak Dayong, Pak Lurah. Imonri pi Pak Camat, Pak lain-lain ini tatania sayang alena. Sayang. Tangkalingi, tangkalingi, Pak. Tangkalingi, Pak. Jawabannya lembut, merendah, Pak. Coba gare onna ro Pak Tuku gora. Woi, de' gaga, Pak. Kenapa? Jengkel dia, Pak. Besti. Tangkalingi, tangkalingi, Pak Camat. Kenapa? Karena mereka merasa dihargai. Alangnga jolo lipakku okko tu sayange, boy, Masya Allah. Kalamanganna kasi jok. Mereka merasa disayangi, Pak. Iya tu makkunraie, Pak. Namu de' gaga duit talengngi ko tasayang moi. Betul? Tangkalingi, Pak. Tabe, tabe jolo, kulangi, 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 Bunda. De' ga mato sadar onna nakkadaki iya. Iya je tu makkunraie namu de' tu gaga duit yalengngi ko isayang moi, betul? Oh. Betul-betul ikhlas aku. Ya, pokok masih gilengngi ko kutanaimi berubah keduana. Ya, apa ya, Dek? Saya ulangi satu kali lagi. Iya je tu kasi makkunraie, Pak, namu de' gaga duit yalengngi ko isayang moi, betul? Namu de' gaga duit pangke. Luar biasa. Weh, ternyata diikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, jadi makkoni ro padi, panggil sayang istri, Pak. Iya tu bainemi, Pak, kasi monri, weh, magami kasi nahadir itu, Pak, mammaulu yesso we. Iya, tau matekko maneng tu, Pak. Betul? Appamulai kasi moto, Pak, majjama, iyapa napaja majjama ko matinro, iya kasi monro. Betul? Sembarang nakarembengi, Pak, nakibuakan, naki kopi, nakibuakan, naki nasi goreng, nakibuakan, naki. Tasalaiwi tu bolae, Pak. Loki kantoroe, massessani mau, serrini mau. Engka siki, napassedia siki anre, nabissai sipane. Matinro kidi, Pak, mangoro-ngoro. Alena, wih, makkarembeng mopi, betul? Makanya muliakan istrinya, Pak. Hargai dia, Pak. Iya. Panggil dia dengan panggilan sayang. Appamula kasi moto, majjamai. Iyapa napaja majjama ko matinroi. Biasa lalo matinroi jama mopi. Makanya disayang, Pak. Dan itu adalah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, pas-pas ni tette 2. Aja nakko makkutana maka ditambai pi gato, dek. Yang jelas melo nappaja. Iya lagi na liweng ni perjanjian. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, mudah-mudahan insyaallah sesuai dengan janji baginda Rasulullah kepada Allah Subhanahu wa taala, "Ya Rabb, engkau janji saya." Maaf sih. Apa kata baginda Rasulullah? "Ya Allah, ya Rabb, engkau janji saya untuk masukkan ke dalam surgamu, tapi saya tidak akan masuk, ya Rabb, sebelum umatku yang selalu bersalawat kepadaku, yang menghidupkan sunnahku, bersamaku masuk ke dalam surgamu." Amin, ya Rabbal. Mudah-mudahan kita semua inilah yang dimaksud oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala, sallallahu alaihi, sallallahu Sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, saya kira ini yang saya sampaikan, mudah-mudahan insyaallah napabbarakka itu tudang-tudatta Puang Allah Ta'ala. Saya akhiri dengan ucapan itu kap oleh saya doa. Bismillahirrahmanirrahim. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Rabb, jadikanlah pertemuan kami pada hari ini, perkumpulan kami, majelis kami pada hari ini, ya Allah, perkumpulan, pertemuan, majelis yang Engkau rahmati, Engkau ridai, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, mudah-mudahan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan syafaatnya kepada kami semua ini, umatnya terkhusus yang hadir pada hari ini, ya Allah. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.